üks Andrei Pitjutski spordi kohtava Eesti Steinberg Pärnra suure karupoja Aleksei Baskaakov Cen Trossman Kaido Kündsen Simon Seppainistega Oli telefoni tõne praegu Sombateliga, kus toimub Ungari Grand Prix, mis on maailma karikuvõistluste teine etapp, Volgedel Grand Prix teine etapp, kus 120 kilogrammi Eiki Nabi on jõudnud finaali, 84 kilogrammi Alo Toob võistleb veel pronksi ees, 84 kilogrammi Eerik Laps jäi võiduta ja 60 kilogrammi on Arsei Naalov sai ühe võidu. Oh, yeah, sure. What is it doing?